Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel 1000. Kali ini saya akan mereview sebuah mesin serut, mesin ketam atau mesin planer, atau ada juga yang menyebutnya mesin suguh ya. Ini desainnya baru guys, di pasaran memang belum terlalu banyak orang tahu. Nah, makanya saya akan membawa kalian mengenal mesin serut kayu Kyuho K282. Mesin serut ini memiliki banyak sekali kelebihan guys dibandingkan dengan mesin serut yang sekarang beredar di pasaran. Pada umumnya para carpenter, para tukang itu menggunakan mesin serut dengan kedalaman pasa 1 mm. Tapi mesin ini itu bisa sampai 2 mm guys. Seperti ini dusnya guys, dominan warna putih, kemudian ada warna biru bagian atas dan sampingnya dengan warna sedikit doff ya, sehingga terlihat elegan. Oke, tapi sebelumnya bagi yang belum subscribe dulu agar channel 1000 bisa berkembang guys. Kita langsung unboxing saja biar kalian tahu apa saja kelebihan yang ditawarkan oleh Kyuho K282 ini. Ketika kalian membeli, kalian akan mendapatkan seperti biasa manual book semacam ini ya, buku petunjuk pemakaian. Selanjutnya kalian juga akan mendapatkan kartu garansi. Seperti ini kartu garansinya guys. Jadi jangan khawatir ketika kalian membeli produk Kyuho K282 ini, karena dijamin 1 tahun garansinya. Selanjutnya ini guys, yang jarang sekali ditemukan pada mesin planer yang lain, spare part cadangan untuk carbon brushnya dikasih 2 ya. Jadi kalau misalkan rusak tinggal kalian ganti saja pakai yang ini tanpa harus beli yang baru. Oke, selanjutnya di sini juga ada seperti pada umumnya mesin planer disediakan stabilizer untuk membuat pola lurus ya. Tapi ini sangat jarang sekali dipakai oleh para tukang, biasanya hanya disimpan saja. Kemudian sini juga ada alat untuk mengasah mata pisaunya, terbuat dari plastik hitam seperti ini, bautnya terbuat dari besi guys ya, kelihatannya. Oke, selanjutnya disediakan juga kunci. Ini kuncinya guys untuk membuka mata pisau ketika kalian ingin mengasahnya. Oke, kita buka saja bagian dalamnya seperti apa mesin dari Kyuho K282 ini. Wow, luar biasa guys. Oke guys, seperti ini bentuk barangnya ya. Mesin serut kayu dengan desain yang sangat tangguh dan elegan guys. Dibalut dengan warna biru semacam ini, birunya biru tua, kemudian bagian sininya hitam. Plastiknya plastik solid, sangat kuat sekali guys. Oke, saya akan tunjukkan kelebihan apa saja yang dimiliki oleh Kyuho K282 ini. Oke, ini saya dekatkan kameranya agar lebih jelas guys. Ini penampakan secara dekatnya begini. Oke guys, kelebihan pertama yang dimiliki oleh mesin serut ini adalah pada bagian handle-nya yang sangat nyaman sekali ketika digenggam. Ini pada atasnya dilapisi dengan karet sehingga tidak licin ya ketika kita kerja terus tangan kita berkeringat. Kelebihan yang kedua adalah guys, pada bagian knobnya ini, pengatur kedalaman pasahnya, ini sangat enak sekali, nyaman diputar guys, lembut sekali. Kalian lihat di sini. Ini dari mulai 0 sampai 2 mm bisa kita atur dari sini ya. Berbeda dengan mesin pasah yang lain, biasanya di sini diganjel dengan menggunakan busa ya. Saya perlihatkan. Pada mesin serut yang lain, di sini terdapat busa, dan kemudian pada knobnya ini sangat sulit untuk diputar. Jadi butuh tenaga gitu. Berbeda dengan mesin serut ini. Ini sangat enak sekali guys, muternya itu gampang ya. Kemudian guys, kelebihan yang ketiga adalah mesin serut ini memiliki pengaman sepatu pada bagian bawahnya nih.
Fungsi dari fitur ini adalah melindungi mata pisau ketika mesin serut sedang bekerja, guys. Jadi bisa langsung disimpan seperti ini walaupun keadaan mata pisau sedang berputar ya. Kita coba ya. Nah. Bahkan pada saat disimpan seperti ini juga ini aman. Nah, kita lihat pada merek yang lain, guys. Itu nggak ada pada bagian bawahnya terdapat fitur pengaman untuk mata pisaunya. Selanjutnya kelebihan yang keempat adalah pada bagian base plate atau sepatunya ini, guys, ini terdapat 3 buah sudut camper dengan ukuran yang berbeda. Ini yang paling besar sebelah sini, ini yang sedang, dan ini yang kecil. Sedangkan pada merek yang lain ya, pada bagian base plate-nya itu cuma ada 1 buah saja sudut camper ya. Nah, sudut camper ini fungsinya adalah sebagai dudukan pada saat kita ingin membuang sudut siku pada kayu yang sedang kita serut. Selanjutnya kelebihan yang kelima adalah, guys, pada bagian base plate-nya ini sepatunya itu lebih panjang ya dibandingkan pada mesin serut atau mesin pasah merek lainnya. Kita bandingkan saja misalkan dengan merek tertentu seperti ini. Nah, kalau dibandingkan, guys, seperti ini, ternyata Kyuho K282 base plate-nya lebih panjang ya, sehingga lebih enak ketika dipakai, lebih nyaman dan lebih siap menghadapi kayu dengan ukuran yang besar. Selanjutnya, guys, kelebihan yang keenam adalah mesin pasah ini memiliki tekanan angin yang sangat kuat sekali ya. Nih, kita coba. Karena powernya besar, ini kan powernya itu 580 watt. Kecepatan putar dinamonya itu 16.500 rpm, radian per menit. Jadi ini cukup lumayan sangat kencang, karena pada merek yang lain kecepatannya paling hanya 16.000 radian per menit atau bahkan ada yang 15.000 radian per menit, guys. Jadi ini 500 lebih cepat dibandingkan merek yang lain. Maka dengan itu bisa menghindari tersumbatnya hasil sisa potongan yang berada di sini. Kemudian kelebihan yang ketujuh, guys, mesin serut ini mampu digunakan untuk menyerut kayu yang sangat keras sekalipun. Misalnya seperti ulin, merbabu ya, atau merbau, jati, eboni atau bengkirai, ini siap digunakan. Apalagi untuk yang jenis kayu lunak atau sedang seperti pinus atau mahoni ya. Ini sangat kuat, dijamin, guys. Itu, guys, semua kelebihan yang dimiliki oleh Kyuho K282 ya. Nah, untuk para carpenter, para tukang, saya sarankan, saya rekomendasikan menggunakan mesin serut ini karena ini sudah bisa digunakan sampai dengan 2 mm kedalaman pasahnya ya. Selain daripada itu, harganya juga jika dibandingkan dengan mesin pasah yang 1 mm tidak terpaut jauh, guys. Harganya ini relatif lebih murah lah kalau dibandingkan dengan sekelasnya, tapi kualitasnya itu, kemudian fiturnya itu sangat banyak dibandingkan dengan merek yang lain. Kemudian ada satu hal lagi, guys, yang perlu saya sampaikan, bahwa bobot dari mesin serut ini lumayan lebih berat dibandingkan mesin serut 1 mm yang berada di pasaran ya. Ini beratnya itu sekitar 2,9 kg. Jadi dengan bobot segitu itu sudah sangat membantu para tukang ketika bekerja. Jadi sangat menekan pada media kayu yang sedang kita serut ya. Oke, guys, untuk membuktikan kehandalan mesin ini saya akan cobakan pada kayu ya. Kita lihat, tonton sampai selesai.
Oke guys, itu saja berbagi dari saya channel 1000. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya, jangan lupa like dan share. Terima kasih, mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.